Welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus. Amen. My lovely fans, Adeleke family rejected Sophia apology. Sophia has begun to apologize to the Adeleke family, begging them for a helping hand for their granddaughter, which is Imade Adeleke, for her holiday, because Sophia right now cannot sponsor all the holiday of Imade. She needs somebody to sponsor her. And according to what we are hearing, the Adeleke family rejected all the apology she did. Sophia have apologized to the Adeleke family. For those of you that don't know, she has been apologizing. She has been begging them after her uncle, her old uncle that wanted to stand with her, turned his back against Sophia. Sophia decided to beg the Adeleke family so that all the things wey she dey see go fit come back. But according to what we heard, the Adeleke family have totally turned their back against Sophia. According to what we are hearing, make I first knock this one for una before I go into details. So the Adeleke family are not ready to talk to Sophia in any way, be it through phone, through face to face, any communication they don't want to have with Sophia because of how Sophia brought out all the informations about the Adeleke family. And according to them, they say they thought that maybe Sophia fit still change, but Sophia look like somebody that will not change today, tomorrow, and next tomorrow. According to Davido auntie, say make Sophia go look whether na Olokun or wetin dem dey call am, Isago, na im dey worry Sophia. Make e go look for the one wey dey worry am, because the way she lie, hey, my people, for their very eyes, Sophia lie against Israel. You guys remember Israel? You guys remember how, hey, I still laugh, how Sophia brought out the conversation between she and Israel. Shey na Israel stand with Davido? So a lot of fans of Sophia were saying, ah, finally, Davido go drop Israel now. E own don too much. But let me shock you. That conversation, Sophia arrange everything. It was an old video. When Sophia still dey go Davido house, dey go dey cook for them, dey do everything. Na that time they take get this crash. So that talk wey Sophia dey talk, no be wetin happen that this very moment of trouble. It was when Davido and Sophia were still very much, how do I put it? Sophia dey go Davido. If he carry Imade go there, she will start cooking for all of them. They say the food no dey even dey sweet. Hey, my people. No wonder Davido say she sabi cook. She sabi do. I laugh in Chinese. So, my people, the conversation, what Sophia did not know, that conversation was still in Israel phone. That conversation, because after Sophia posted it, Israel was kind of confused. They said Israel was asking himself, which time this thing don tey now? He remember when he talk this talk. Chioma never too dey show for the picture like that. He remember that time now. He remember when he talk this word like this. How come? They say so, Israel went to his phone, come begin dey press all those things dey come outside. Na him take get that this thing. He come bring am the full conversation, because wetin Sophia was doing, he go bring that conversation come out, then she dey talk on top. You understand? She was talking on top. Hi, Sophia. So Israel brought his own out and showed it to Davido. Davido come look Israel own, listen everything. Now they say, ah, so this Sophia not ready to change. Anything that will bring the Adeleke name to the mud, she's very ready. Yet, she go say, you people are not doing Imade well. So if you really love Imade, why do you want the family wey Imade for come? Why you want their downfall? My people, they say the Adeleke family say, ah, this girl na person wey dem dey borrow leg dey run for. This person can go to any extent to do anything because she's desperate. She's so desperate, even in their very eye. Sophia lied again. So the Adeleke family totally cut everything from Sophia. The apology rejected. The apology that Sophia did to the Adeleke family was rejected. Now, my people, why is Sophia begging the Adeleke for this holiday? Another wahala wey Sophia still use her hand still take us. According to the information, there was a time that Davido wanted to take Imade to America. Make una dey listen o. Wanted to take Imade to America because we all know that Davido is a citizen of America. He was born in America. So according to Davido, he say he wan give Imade American passport, but he no fit just, Imade no fit dey Nigeria make him give Imade that passport. So Davido explain to Sophia how he want to do everything, how Imade need to dey America for some time. The moment she get the passport, she is going to bring Imade back home immediately. Say Sophia say, eh? So if you are giving Imade passport, why can't you give her also? They say Davido told Sophia that he cannot give you passport. Passport no be papa house. Passport, immigrant office for America, no be papa get am. There are rules and regulations. Me and you no get connection. We are not married. We are nothing. How do I present you before them? Imade now is my daughter. I can present her as my daughter. Be I an American citizen, demand for passport also for my child. So Davido try to talk and convince Sophia. Sophia no gree. After Sophia say he don do research, and they say if you can give to Imade, you can also give to her. So if you want to give Imade, you must give her. If not, nothing dey happen. He no dey gree make Imade go. So Davido try everything to convince Sophia. Sophia refused. Now Davido rest because Davido was not ready to take Sophia there. It is a waste of time because he no get any connection with Sophia. They cannot give Sophia the passport like that. So they said after Davido try everything possible to convince Sophia to take Imade to America for this passport, e no work. So Davido rest for the matter. Now they are going to holiday. If Imade, I wish Sophia allow Imade to get America passport. Traveling anywhere she want to travel with, the visa will be more cheaper, according to what we heard. And some country, as an American citizen, you don't even need a visa. So now, anywhere where Imade dey go, na Nigeria passport na Imade dey use. Imade don't have America passport. I was shocked when I heard this because there was a time they were saying, it was even Sophia that was saying that Imade have America passport, this, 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 the father is a citizen. Like, this woman dey lie, eh? I lie too much. Like, she's just exposing herself. So now Davido has confirmed it that that passport e no work out because Sophia say if they give Imade, they need to give her. Like, are you dragging with your daughter or you want the betterness of your daughter? Davido said there was no way he was able to convince this woman. He tried everything. He talked everything. He say Sophia say lie lie. If Imade dey America, in dey. As they dey give Imade passport, they dey give am. If not, he no dey move. So there is no need arguing with somebody that is kind of illiterate, wey no know things and he claim to know things. So Davido rest. Now, Imade no get passport. He no get any obodo oyibo passport. Imade is still dealing with our green and green, green, green passport. So for her to travel, she need visa, she need to prepare. All these things is money. And Sophia right now wants the Adeleke family to sponsor the holiday of Imade, especially from his father or his grandfather. So the reason why Sophia right now, they say her head don dey burst, because that money e no dey come. The Adeleke family are not picking her call because they look at her like a blackmailer. What she did that time make the whole of the Adeleke family lose trust on her. Why Davido papa still dey think am go one side, say maybe it was out of frustration. Now Davido carry Israel own go still show e papa. Put the full video of what really happened between Sophia and Israel and the time wey they take do this conversation, just to spoil the name of Israel before the family of the Adeleke. Sophia convinced everybody say that video, that talk wey Israel dey talk na wetin just dey happen that very moment. She, Israel dey talk, you dey talk on top. They say they no know how she take operate that thing, but it was not something present. Like, the Adeleke family were shocked when Israel brought out all the evidence against that video wey Sophia posted. My people, so for that reason, the whole of the Adeleke family, they are now looking at Sophia like a liar, like somebody that can lie. They don't trust her anymore. They don't see, you see wetin I dey talk. So all these things, they come dey look am one kind. And the worst thing as a mother that you can do when you give birth to a child for a man that is not your husband, the worst thing you can do is like disgracing yourself before that man. Like the family, they will just be looking at your child with one eye. Not everybody, but believe it or not, that is how it happen. Those family members, some of them, the child just do one thing, they'll say na so im mama be. Maybe the child just mistakenly lie. No, they'll say, ah, na so im mama dey lie. Na so im mama dey do, na so im mama dey do. So everything, if any bad thing that that child do, they will quickly refer it to the mother. So my people, hope say Sophia, e brain don dey come down small small, because the people wey dey pump am, be like say all of them, they don dey turn their back against Sophia, and the Adeleke family are not ready to forgive her. So my lovely fans, this is it o. Sophia apology rejected by the Adeleke family. Like my video, subscribe, and also share this video. And if you're watching my video, you've not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah. And to all my subscribers, may the light of God shine upon you and your family in Jesus' name, inshallah. Amen.